Horas madihita saluhutna, di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak so tatangihon hata ni Tuhatta, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amin. Barita nauli di minggu tasadarion minggu papituhon dung Trinitatis, ima natarsurat di Efesus 2 ayat 10 sada rodi ayat 22. Dohot topik minggu hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhani, kesatuan dan damai dalam Tuhan. Hujahama dihita songonom mahatani Tuhatta. Di baheni hamu si pilibiguhian na targuar na so parsunaton, di guar akan nasomal, di dok parsunaton na pinatupan ni tangan di sibuki, ingot tamuma, dak parjabar di Kristus samu ujui. Di balian ni harajaon Israel dohamu, jaladak taruli diaka parpadanan baga-baga. Suada sihirimon, jala suada debata dihamu di tanoon. Halayang gunuaing di bagasan Kristus Jesus dohamu, jala daupe hamu na julu, gabi di pajonok mudarni Kristusi dohamu nuaing. Ay ibana do pardamiata, dung di pasada na duai jala di taktangi dorpi perholangani ima hamusuoni. Ay di bagasad daging na do di loha ibana patihi ima akatona dohot aturan, asa ditopa di bagasad dirina na duai, gabi sada jolma na baru pajongjong dame. Jala dipadingkad do na duai di bagasad daging na sasadai tu debata binahen ni silangi, ay disido di pusa ibana hamusuoni. Dungi Roma ibana mamarita ho dame di hamu akan nadau, dame nang diaka na donok. Ay marhite ibana adong dodalan manopot amay dihita na dua ragami di bagasan sadatodi. Asadada be akapay solat manang pangisua hamu, akadongan saharajaon rapon akanabadiado, jaladongan sabagas ni debata. Ay di pauliuli dohamu di atas ujahan niya ka apostel dohot panurirang. Kristus Jesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam gadda, gabe joro na badia di bagasat Tuhani. Di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli, gabe parmianan ni debata di bagasan todi. Ima hatani Tuhatta. Di hamuah kadongan saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhatta Jesus Kristus, rikot ni namajalahi hasadaon dohot hadameon. Ido anggo apalah ipola ni jamita dihita sadarion. Daktar sirang na duai, hasadaon dohot hadameon. Lapatan na molo naing sada ikomardame, jala miat di bagasad dame. Jala halak naung miat di bagasad dame, totu disima jupang hasadaon. Hamak kadongan didokpo dan yakan na tua-tua, sada mahamu songod dayon mual, unang ma merdua songon dayon tuak. Macay bagas do nidok ni podaon. Taboto do mual ateak. Ima mata air dari gunung yang masih murni. Jala sada do rasa manang daini mata mual. Tawar. Dangadong be daina asing. Asing ni day tawar nakining ani. Rasa tawar. Molo gabi olo petonggi manang pait
naung adong nama na di pamasuk tu si. Alayang gosian bonana songonido tawar. Hidupin na tado rupani air tawar. Alay mo lutuak dak songoni maragam dudayna. Adong do na sapot-sapot. Adong na asom-asom. Alang masongon na rabi-rabi. Adong na tonggi. Alay los adong musedo na pait. Sipata didok na pang. Alay los adong do na subinoto manang nadayaha. Odo nueng na nidok na tua budil. Alay molo par minum tua do ibana nunga pitor di bote. Na dia do na tabu, jala dia na sutabu. Na pasti akamang dohot tamuinang nanang dohonot ta maragam do day ni tuak. Marasing nakiningan tu mata muali. Jadi sianima pudai ro sadama hamu songod dayo mual unang merdua songon dayo tuak. Hama kadongan songonima di patudo sakana tuai-tuai na julu parsaurani manang punguani. Adong do punguani songod dayo mual. Sadaro na sida atik pe meragam anggotana. Perbedaan yang ada tidak menghambat mereka untuk bersatu. Sebaliknya, adong do punguani songod dayo tuak dang binoto songod dia dayna. Si bual lehing nabi sudi anggotai. Si pata tokma ulu mamereng. Boha kamang dohot tamuinang. Hiado taida manang taalami si songoni. Dang adong hasadaw. Masih langar roha. Masih pasubuan. Masih bulangan. Sahatu na masih hosoman. Hapi sa punguan do. Hama kadongan. Dang narobuti hasadaw ni. Dus doi songod dame. Naung tinaringota di epistel di minggu sadarion. Na diupayakan doi. Salah satu cara menang upaya asabui marsada ima marhite-hite haradion majalo perbedaan. Saling menghargai perbedaan dan melihat perbedaan itu sebagai keragaman yang memperkaya, bahkan kekuatan untuk saling melengkapi. Di doa Apostel Paulus di Roma 15 ayat 7 masih jakona mahamu songo pajakon ni Kristus dihita. Hendaklah kamu saling menerima sama seperti Kristus juga telah menerima kita. Jadi kalaupun berbeda-beda, asing pe marasing-asing, atik pe marasing-asing kita, asing warnana, asing selerana, dohotakan asingi alai bui masih jakonan. Alanido molo didok sada dang marlapatan ni gabi di lebur rupa ni gabi sada satu. Isarana gabi sada warna, sada bentuk, manang sada rumangna. Daw. Hok do di parasingan nabi. Hok do di warna nabi. Alay nak pesongoni boy na sida masih jaloa diak kaparasingan manang perbedaan ni. Ido salah satu kunci asa jupang hasadaw. Molodang manang bohape tuk semungkin dua dong hasadaw. Jala sasitong na kamang dohot tamuinang bahaya do molo sawar na sudi manang sada bentuk na sudi. Molodos sudi. Contoh na rupa ni, bayangkan seandainya semua murid perempuan di kelas itu bernama Yanti. Dan semua murid lelaki bernama Yanto. Pasti guru dan semua murid jadi bingung. Jadi pas mangapsen marupani guru di Joma, Yanti ina, sudi madok hadir. Yanto, sudi madok hadir. Contoh na mangihut, buido tabayak kon molo sarupa sudia kainata. Bentukna, bajuna, kondena, sipatuna, gotingna.
Babingung ma akamata. Tangi boto bin nadia inatana, nadia inatani halak. Songoni manang sebalikna, sarupa sudia kaamat hei. Tibuna mokna dan lain sebagainya. Hamur kadongan tuani do berwarna-warni. Jolmai. Songo bunga rupani tuani do berwarna-warni bungai. Gabi segar si malolong marnida. Molo sa warna hian, gabi souli doi ideon. Justru alana berwarna-warni do asa gabi lam uli ideon. Adong bunga harotas, adong bunga sirara, adong muse bunga melati, bunga mawar, adong do bunga siteni manu, bunga pacur do takkan asing. Jadi untunglah kita berbeda. Songon bunga nakkiningani na meragam-ragami. Hamak kadongan molo na yung jupang hasadaw ni muse ikot jelas do ihot-ihot na. Ahado namang ihoti. Diikat dengan apa? Ia sui hasadaw ni dibangun di atas dasar apa? Mulurang jelasi, boy dua non hasadaw ni persatokinan. Jadi saya dipertudus do hasadaw ni songo bangunan. Kokohnya sebuah bangunan kalau landasannya jelas dan benar. Songo ni manuaing nataida di bagasa turpuko. Songon nataboto maragam dunia latar belakang ni harwaso di Huria Efesus. Adong doi nasian horong Yahudi. Jala di guarma nasida nakkiningan persunaton. Jala adong sian horong ni si Pilibigu. Jala didok naso persunaton. Hamua kamang dohot tamuinang istilah si Pilibigu mertudu-tudu do itu akka halak nasu Yahudi. Orang-orang bukan Yahudi. Isarani halak Gorik manang halak Junani. Dang rupani akka si Sobabigu maksud namolido si Pilibigu. Sial latar belakangon, dang adong hadumuan nasida. Jalahira na sumungkid do nasida buhay merdumu, molo alanya ka latar belakangi. Alain waing buhay nasida merdumu, dung pinadumu mudarni Kristus. Kristusido nagabe ihot-ihot di nasida. Kristusido nagabe ojahan di nasida. Kristusido gabe pardamian. Kristusido napajonokon nasida atik pe dauhiat do na chulo. Alanunga di bagasan Kristus nasida tutu dangadong be namarguar Yahudi manang si Pilibigu. Alay sada nama guarna ima sihuton Kristus manang didok mainwaing halak Kristen. Songon didok ni Apostol Paulus di Galatia 3 ayat 27 dohot ayat 20. Ay Kristusido di parulosok kamu, sudi hamu naung terdidi tu bagasan Kristus. Dang merdiai berdisi Yahudi manang Gorik, hatuban manang anak mata, bawa manang parupuan. Ay sada dohamu saluhut na di bagasan Kristus Yesus. Tutu ala naung gabe sada di bagasan Kristusi, gabe rak perjaberma di harajau ni debata. Atong molosongoni akamang dohot tamuinang, tahari koti mahasadaw doho dami. Jala Kristusi matabain ujahan ni hasadaw tay. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom may dihami. Jala pergugui hami mangulahon makanguluhoni di ngulu si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin.